Ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt isallen ineggura ara d-nawi ass-akini n wass n lexmis, 10 meɣres 2022, s lferḥ d ameqqran ara wen-id-qeddmeɣ akken nwulef mkul ass, ḥaca ma neɛya, ɣef 9 alamma neɛya, taḥawact isallen n wass-akini ara d-yawin ɣef aṭas n yeḥricen. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem ttfaṣil, ttfaṣil ad d-nawi ɣef la JSK, aheggi-ines i temlilit n larebɛa, ad d-nawi kra n yisallen yeɛnan yiwen n stage ara texdem di Tunes, ad d-nefk plus de détails, ma twalam déjà les réseaux sociaux, mais nekkni ilaq ad t-id-nawi diɣenni, ad d-nawi ɣef yiwet la consultation neɣ yiwen sondage, anwi d amyurar lɛali n la JSK deg wayyur-agi iɛeddan n furar, mačči d waki n meɣres, axaṭer ti d Ouattara ara d-inim merra. Ad d-nawi ɣef terbaɛt taɣelnawt yettheggin les matchs de barrage ara d-yilin ass 25, 29 meɣres. Ad d-nawi fell-asen d acu diɣenni i d aɣbel yellan. Qqimet-d yid-neɣ ma tebɣam ad teslem i ttfaṣil akkit isallen-akini. Akka, lmezwir ad d-nawi ɣef terbaɛt n ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yettheggin i temlilit n gar-as akked Larebɛa, dihina di Larebɛa, donc ara d-yilin akken teẓram, donc ass n ssebt-akini, ɣef ssaɛtin d uzgen, d yiwet temlilit imɛat ad taɛer, axaṭer ur ṣeḥḥan ara isallen ɣef wayen d-ittawḍen dihina. Qqaren imɛat imyuraren n terbaɛt-akini n Larebɛa ad yili xedmen la grève, d ṣṣeḥ neɣ xaṭi, neɣ d les coulisses africaines i d-ikecmen am id-akini ar tmurt n Lezzayer, akken teẓram ttilint-d akked leḥwayeǧ-akini. Donc, s leḥder ara truḥ terbaɛt n la JSK ar dihina, u diɣenni akken teẓram terbaɛt n Larebɛa tuɣal-d tineggura-yakini terbeḥ l'USMA, temlilit-ines taneggarut dihina deg unnar-is, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac. Donc, la JSK ilaq ad tḥader iman-is, axaṭer ma tefranchi dihina, ma tecceḍ, yezmer ad s-iruḥ lpudyum, ma ttruḥunt-as les points, ladɣa d trebbuyaɛ akka am tikkini. Ad nuɣal s ttfaṣil kra ɣef temsalt-akini i taggara n tedwilt, imi ara d-nawi diɣenni ɣef tilɣuɣa ɣer wanda tessaweḍ, ladɣa ass wis 21, tilɣuɣa ara yebdun azekka ɣef teɣzi n 3 eyyam, ass n lǧemɛa, ass n ssebt d wass n lḥedd. D acu kan, akken teẓram, llant kra n temliliyin ur d-ttilint ara, axaṭer ttwawexxrent, axaṭer tirebbuyaɛ ara d-yekken deg-sent llant tlata, CRB akked Sṭif akked la JS Saoura, nutenti ad d-ikkint i les compétitions africaines, dɣa ussan-akini, ass n 11, ass n 12 akked ass n 13. Ad nuɣal uya ɣer wayakini. Tura ad d-nawi ɣef lexbarat i d-yeffɣen ineggura n terbaɛt n la JSK. Tamezwarut, d tarbaɛt n la JSK d-ixebbren belli mbeɛd imi ara d-tili temlilit akini gar-as akked Larebɛa, ad terzu ɣer Tunes, anda ad texdem yiwen n stage dinna, deg wass n 14 alamma d 21 meɣres. Dayen kullec irréservé deg usensi Lmuradi Palace Lqenṭawi. anda diɣenni tarbaɛt la JSK ad texdem dinna snat temliliyin akka-agi amicales, donc deux rencontres amicales neɣ deux matchs amicaux. Donc, voilà d acu i d-yeffɣen, d ayen lɛali, ɛla kulli ḥal, ad terzu ar dihina. Yessawel-aɣ-id zgelli Murad di Fransa, yenna-d llan wid yettkritikин akka le déplacement akini bac ad turar dihina di Tunes, ad texdem un stage dihina. Newwi-d lhedra nekk yid-s ɣef leswami, llan wid yettkritikин imahat leswami, acḥal ara tkellef, nufa belli imahat d akka ara ikellef le stage kter n dihina n Tunes, ɛla ḥsab kra isallen i d-itteffɣen ɣef wamek, ɣef acḥal i swan isensiyen dihina di Tunes par rapport ar dakini di tmurt n Lezzayer, d ayen yeǧǧan même le tourisme i tmurt-nneɣ yenqes, axaṭer kullec ɣlay, ɣlay, ɣlay bezzaf, bezzaf i yeɣlay, i ɣlayen isensiyen, les hôtels, surtout wid yesɛan les étoiles, akka am la JSK, wid yesɛan les étoiles, donc les hôtels touristiques, ɣlayit mliḥ di tmurt n Lezzayer. Donc, ma ixdem tarbaɛt akka n ddabex uḍar ara yawin alamma imahat 27 neɣ 30 les membres, iɛeggalen akked les joueurs, ad tkellef aṭas. Donc, voilà, nehder ɣef wayakini, llan wid yekritikин ayakini, mais lḥaqiqa d ayen lɛali, acu ɣef diɣenni, seg dihina i Tunes, sɛan des installations sportives d lɛali-tent mliḥ. Donc, c'est l'occasion ad profitin, ad qqimen akken en stage bloqué, ad myussanen mliḥ, ad myaqaraben wway gar-asen yimyuraren akked staff technique-nsen. Ad yili imahat Mass Ɛmara Swayeḥ, imi yerza ussan iɛeddan ar Tunes, d netta akk i t-id-iheggan, imahat i ixedmen lexyuḍ, au moins lexyuḍ, bac akken ad terzu terbaɛt n la JSK ar dihin. Akken qqaren diɣenni, d'une pierre deux coups, Mass Swayeḥ akked yerfiqen-is d Itunsiyen, tlata n yemɛawnen, sin n yemɛawnen-nnes d Itunsiyen, c'est l'occasion diɣenni ad qerben ɣer twaculin-nsen, ad ilin dinna, d'une part ad awin akka am le congé, akken qqaren nekni zik, congé, mais en même temps, c'est pas un congé, c'est un congé de travail ara xedmen dihina. Voilà, donc, d acu i d-yeffɣen di lmezwir ɣef la JSK, lexbar, isallen ineggura. Yeffeɣ-d lḥaqiqa iḍelli, imi nxeddem tadwilt, imir i d-yeffeɣ, umbeɛd imi tfuk tedwilt, dayen, c'est trop tard, donc ur t-id-newwi ara, nenna-yas ad nuɣal ass-akini. Akken d-yeffeɣ diɣenni iḍelli yiwet la consultation i texdem terbaɛt n la JSK, texdem une consultation akka sur internet, tebɣa ad d-désignin anwa i d amyurar, anwa i d amyurar i d-yufraren deg wagur-akini n furar. Donc, llan xemsa yemyuraren, fkan-d ismawen n xemsa yemyuraren, nominés, akken sen-qqaren. Neẓra amek i xedmen la nomination-agi, mais l'essentiel, fkan-d Ben Sayeḥ, Duxa, Ḥerrag, Mwaki akked Uqasi. Ḍelben-d i wid yettabaɛen la page officielle n la JSK, bac akken ad sersen isem n win i walan d netta i d lemxeyyer deg wagur-agi n furar iɛeddan, mačči deg wagur-agi n meɣres, axaṭer ma deg wagur n meɣres, tiyi Ouattara ay s-id-ikcem, d netta i d-yufraren mliḥ, yewwi-d deux buts, donc yufrar-d, il n'y a rien à dire, lḥaqiqa, amer d meɣres. Ur neẓri ara tura amek ara ikemmel ar zdat, ncallah ad yili régulier, ad ikemmel ar zdat. Donc, voilà, nwala kan di les réponses i d-fkan yimferǧen n la JSK di la page Facebook officielle akini n la JSK, azal n 1300 n wid i d-isersen anwa d ajewwur i walan, anwa d amyurar i walan d netta i d-yufraren. La même, donc, la même information neɣ partagin-tt un peu partout, mais le partage-nni, xas partagin-t, icba-yi-d Rebbi, ur d-tteffɣen ara, axeyyer-nni ur d-itteffeɣ ara, xaṭer tarbaɛt n la JSK mi ara xeẓren leḥsabat mbeɛd ad ḥesben wid i d-yeffɣen kan di la page n la JSK. Donc, ma yella yiwen yebɣa ad d-yekki di lvuṭ, ilaq ad iruḥ ɣer la page officielle n la JSK, dinna yessers isem umyurar ara iwala d netta i d-yufraren deg waggur akini iɛeddan, deg waggur n furar, donc n février. Voilà, nettkemmil deg isallen-nneɣ ɣef terbaɛt n la JSK akk d wayen nniḍen. Qqimet-d yid-neɣ. Ad nuɣal ɣer temlilit akini n la JSK akked Larebɛa, dinna di Larebɛa, d timlilit ara d-yilin akken teẓram ɣef ssaɛtin d uzgen, ass n ssebt. Neẓra kan l'arbitre ara yesselḥun neɣ amfarag ara yesselḥun timlilit akini, qqaren-as Bekwasa, ad t-iɛiwen Saluǧi, Ḥaǧi akked Fasiḥ. Alors, Bekwasa-yakini, ad t-id-smektiɣ i tikkelt nniḍen, xas newwi-d awal fell-as iḍelli, d netta i yesselḥan timlilit gar la JSK akked l'USMA, dinna d l'USMA i ifuken, akken teẓram, ulac ar ulac gar snat trebbuyaɛ, ass n tlata furar 2022, c'est un match de retard, n wass wis rebɛa n tilɣuɣa, yettwawexxer aṭas, am waḥed n cehrayen i yettwawexxer. Donc, voilà. Tarbaɛt n Larebɛa attan deg umkan wis 10, tesɛa 25 tneqqiḍin, akka wen-id-nniɣ, texdem les résultats-ines ineggura, texser-d di Biskra, yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ l'USMA sin yiswiyen ɣer ulac deg unnar-is, u diɣenni texdem match nul di Celɣum Lɛid, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Voilà, donc, d acu ara d-nini ɣef terbaɛt akini n Larebɛa, ad yili sɛan aɣbel lexlaṣ i yimyuraren, yeffɣen-d lexbar belli imyuraren ffɣen i lieu de résidence anda i ttilin, aselway n terbaɛt akini yettnadi amek ara d-yaf lḥel bac akkenni ad d-tili temlilit akini, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, qqaren imahat d l'équipe réserve, ad ilin waḥed n rebɛa kan les éléments fondamentaux neɣ wid yetturaren l'équipe senior, d rebɛa kan, wiyiḍ ad ten-id-yejbed di l'équipe réserve bac ad qablen timlilit-agi ara d-yilin deg unnar iwumi qqaren Smaɛil Mexluf. Voilà d acu ara d-nini. Ad nwelleh kan diɣenni Larebɛa ad yili l'entraîneur-ines ulac-it di temlilit iɛeddan, xaṭer nwala la commission de discipline txeṭṭa Larebɛa s 200 000 idinaren imi ulac l'entraîneur en chef. Est-ce que suspendu neɣ, umbeɛd azekka ad nuɣal ɣur-s, ad nwali d acu-t, d acu d lmuckil akini. Neẓra kan tettwaxeṭṭa, le dernier communiqué d-tessufeɣ la commission de discipline tenna-d belli, voilà, tettwaxeṭṭa Larebɛa s 200 000 idinaren neɣ 20 melyun. Ad xeẓreɣ ɣer dakini, ɣer le Top Chat. Azul, lɛeslama-nwen, wid i d-ikecmen yid-neɣ akkit, ttwaliɣ-ken 27 yid-wen, lbaraka f leqlil akken qqaren. Ttwaliɣ isellem-d fell-aneɣ Ḥsen Saɛduni, walaɣ diɣen Belqasem Refad, azul fell-awen, lɛeslama-nwen, akken ma tellam, merci pour votre fidélité. Ass-agi mlaleɣ-d yiwen, ad d-iniɣ yiwen uqcic, dans le cadre d'un respect, hein, yiwen uqcic, meḥsub am ticki tḥesbeḍ-t am gma-k. Mlaleɣ-t-id dakini deg ubrid, daki i temdint n Tizi Uzzu. Yenna-yi-d awal ḥlawen, as-iniɣ tanemmirt-ik, mačči ḥaca netta, aṭas i d-ttemlileɣ akkagi, tikkelt ar tayeḍ, ttemlileɣ-ten-id, qqaren-d iɛǧeb-asen leqdic-akini, eh ben, ncallah ad ikemmel. Donc, llant tmital am tmital-nwen, donc, ad nkemmel yid-wen, c'est pas le plus important, c'est pas, amek i s-qqaren, le nombre, l'audience, acḥal les visionnages akka i ttwaliɣ, aql-aken 21. Ilaq kan ad teẓrem belli nekni la chaîne-nneɣ, il est souvent signalé, xaṭer ur neqbil ara ad nmil ar lǧiha neɣ ar lǧiha. Ttsinyalintt aṭas n wid i sen-yeɛǧib ara lḥal, imahat imi ur nedda ara tama neɣ tama deg wayen d-iḍerrun, nettawi-d kan l'essentiel, lexbarat. Donc, ttsinyalintt, llan wid, bac ad ssabuṭin lḥaǧa, ad yessinyali. Umbeɛd le système n YouTube ur tt-id-yessufuɣ ar tura, acḥal d yiwen mlaleɣ-t-id, yenna-d, ɛni tḥebseḍ? Nniɣ-as ur ḥbiseɣ ara, aql-aɣ nxeddem lxedma-nneɣ, tetteddu comme toujours. Yenna-d xaṭer ur nettwali ara, xaṭer d'habitude wid yabunin, dès que ad nexdem kac ḥaǧa, ad d-iruḥ le signal, ad yaweḍ ɣer ɣur-sen. Donc, avec le signalement, bien sûr, llan, ur d-yettalay ara i le système. Voilà d acu i bɣiɣ ad t-id-iniɣ kan, une petite parenthèse ɣef wayakini. Tura ad nɛeddi ɣef ass wis 21, tilɣuɣa, azekka, normalement, llant, ama d lebɣi, llant 14, non, azekka 11 meɣres, llant tlata temliliyin yettwawexxren, tikini, Lemdeyya akked CRB, Sṭif akked Lmuludya Wehran, la JS Saoura akked Hilal Celɣum Lɛid, ttwawexxrent, axaṭer akken teẓram, llant trebbuyaɛ akini, CRB, Sṭif akked la JS Saoura, tikini ad d-ikkint di temliliyin ara d-yilin ass n 11 meɣres, CRB akked Galaxy, donc la Ligue des champions africains. Ass n 12 meɣres d Sṭif ad turar d Amazulu n l'Afrique du Sud, akk diɣen la JS Saoura, ass n 13 meɣres, ad turar nettat akked L'Ittihad n la Libye. Donc, c'est pour ça i reportin les matchs akini, ur d-ttilin ara. D acu azekka ad d-tili temlilit n Biskra akked l'USMA. Umbeɛd ass n ssebt tella Larebɛa akked la JSK, Nnehd akked d Cclef. Umbeɛd ass n lḥedd tella Lmuludya n Lezzayer d Rulizan, CSC akked Lwidad n Tlemsan, le PAC akked Magra. Paradou akked Magra. Voilà d acu ara d-nili ɣef temliliyin akini n wass wis 21. Bien sûr, ad nili dakini ad d-nawi les résultats, ama azekka, ama slazekka, ad ten-id-nawi. Voilà, nniɣ-as ass-akini ad d-awiɣ quelques statistiques kan, peut-être kra n les statistiques, heggaɣ-tent-id ɣef trebbuyaɛ, donc, surfet-iyi, ilaq ad tent-id-afeɣ. Ah, ẓriɣ ara ndaxel. Ah, voilà. Les statistiques, bɣiɣ kan ad nwalit tirebbuyaɛ, anta i d-yesɛan les meilleures attaques. Donc, les meilleurs d CRB akked la JS Saoura, 29 yiswiyen i kul yiwet, sin ɣer-s d l'USMA, 28 yiswiyen. C'est les meilleures attaques. Ma d les meilleures défenses, d Sṭif, wwin-as-id ḥaca tesɛa yiswiyen, sin ɣer-s d Lmuludya n Lezzayer, 11 yiswiyen i s-id-wwin, la JSK, la JS Saoura akked CRB, 12 yiswiyen. D tigi d les meilleures défenses. Donc, les meilleures différences de but, imi nexẓer akkit di le classement, nufa CRB akked la JS Saoura sɛant la meilleure différence de but, plus 17, l'USMA 15, ma la JSK tesɛa 11. Voilà, d acu, nniɣ-as, peut-être c'est intéressant ad ten-teẓrem, ur terram ara ddehn-nwen ɣer wayakini. Ad nuɣal tura ɣer terbaɛt taɣelnawt, tmurt n Lezzayer. Yella uɣbel, surtout terbaɛt taɣelnawt, d ayen yeɛnan l'arbitrage. Yeqwa lhedra ɣef l'arbitrage, surtout yiwen l'arbitre n win ara ibedden ar temlilit dinna di Lkamerun, deg unnar Japoma di Dwala, ara d-yilin ass n 25 meɣres, watini qqaren-as, n tmurt n Botswana, qqaren-as Joshua Bondo. Ugaden-t aṭas Yizzayriyen, nugad-it, bien sûr, imi akken teẓram, iḥreṣ mliḥ ɣef terbaɛt n tmurt n Lezzayer di temlilit-nni i d-yellan di Merrakec, asmi i turar terbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer akk tin Burkina Faso, anda akken teẓram terbaɛt n tmurt n Lezzayer texdem match nul nettat akked Burkina Faso. Burkina Faso am wakken d turbḥin i terbeḥ, imi i tefreḍ ɣef tmurt n Lezzayer, un match nul 1 à 1. Donc, timlilit akini Lkamerun akked Lezzayer ad d-tili ass n 25 meɣres deg unnar Japoma di Dwala ɣef 6 tmeddit, à partir n 6 tmeddit d asawen. Akken teẓram, donc c'est le premier match aller, le barrage, donc match barrage pour la Coupe du Monde n Qatar 2022. Voilà, ma d timlilit tuɣalin ad d-tili ass n 29 meɣres deg unnar n Mustapha Tchaker, di temdint n Blida, anda ad d-terzu ussan-agi yiwet tesqamut ad twali l'installation n le VAR, ma yella yewjed neɣ xaṭi, neḍmeɛ imi ahat ur d-ttilin ara kra iɣeblan ɣef wayakini. Ad nfak f kra isallen kan akka ixfifanen yesɣawalen. Tamezwarut d azekka, wid iḥemmlen le judo ad rzun dakini di temdint n Tizi Uzzu, ad rzun ɣer ṣṣala Saɛid Taẓrut i d-yezgan dihna i la Nouvelle Ville, anda ad d-yili une édition, la cinquième édition, neɣ tazrigt tis semmus, akka i semman, tazrigt tis semmus, tis xemsa, n tfaska n karaté-do, i d-thegga donc la fédération n karaté-do, la DJS, l'APW n Tizi Uzzu. Donc, win yebɣan ad iwali donc le karaté-do, ad d-iḥḍer di ṣṣala Taẓrut, de la cinquième édition akini, neɣ tazrigt tis xemsa, tis semmus, ad d-tili ass n 11 akked 12 meɣres, ma tebɣam ad terzum, ad tḥeḍrem, ad twalim, normalement akeččum du public, mebla aɣbel ad d-yili wayakini. Ad nfak s waṭṭan n Covid, lḥemdullah, atan yettenqas, qrib ad yemḥu complètement i tmurt-nneɣ. Gar yiḍelli d wass-a, uḍnen 20 imdanen, c'est-à-dire détectin-d waḥed 20 imdanen i yuḍnen di tmurt-nneɣ. Voilà, donc iṣubb le nombre de cas, vraiment iṣubb mliḥ. Yewweḍ leɛfu Rebbi yiwen umdan, ad t-irḥem Rebbi, wa d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-is, wa d-ifk Rebbi diɣenni ccfa neɣ s lɛejlan. Voilà. Isawel-iyi-d iḍelli neɣ s d iḍelli, isawel-iyi-d Muḥemmed di Oxford, i Kanada, akka i d-yenna, yebɣa ad d-yawi awal ɣef les supporters. Enregistriɣ-t-id, ɣas yeɛni ur d-yeddi ara akkit l'enregistrement, mais ad nsel d acu i d-yenna ɣef les supporters, ɣef leqder ilaqen ad yili deg unnar, anda iwelhed, yenna-d ṛṛay-is, yenna-d kra n leḥwayeǧ bac akkenni pour sensibiliser, bac udem n la JSK ad yeqqim zeddig, ilaq kra n les supporters ad kfun, ur qqaren ara yir awal deg unnar. Ad s-id-nsel, donc, d acu i d-yenna Muḥemmed di Oxford, i Kanada, i ɣ-id-issawel. Tella terbaɛt, yeɛni, nous donne une mauvaise, une très, très mauvaise image pour les supporters de la JSK. Bien sûr. Pour la Kabylie. Nekkni nettwarebba, ur ntexṣar ara tameslayt. Absolument. Ur ntexṣar ara lɛibad. Oui, oui, oui. Tfehmeḍ? Tebɣiḍ ad tiliḍ contre lɛebd, ɣer Rebbi tala. Oui. Ad isahel Rebbi. Mais mačči ad tkecmeḍ ɣer stade, ad tettṣubbuḍ, ad teṭṭeyyiḥeḍ. Oui. Je crois stade 1er novembre, juste zdat l'hôpital. Oui, oui, oui. D ṣṣeḥ. Non, nekkni Ils doivent respecter au moins les malades i yellan dinna. Ma d lɛibad ur ttsetḥin ara, ara win lwaldin-nsen, sselmat-nsen, ixxamen-nsen, tawacult-nsen, ad tt-id-nini akk i lɛib-nni. C'est de la honte. Oui. Kini ma yella wiya kayini, des supporters de la JSK, les vrais, qui je ne suis pas. Oui, oui, absolument. Je suis très triste, a Mohamed Saïd. Non, ya xuya, JSK, tebɣiḍ ad tsupportiḍ, a xuya, tḥemmleḍ-t, merḥba bik, Allah yesahel, ad teɛteqdeḍ. Oui. Mačči d la JSK deg uxxam. Absolument. Mačči d les dirigeants deg uxxam. Kul supporter ara les dirigeants. Kul supporter la JSK. Absolument. Merḥba. D ṣṣeḥ. Akken i yenna Dda Muḥend Crif, ad t-yerḥem Rebbi, Dda Muḥend Crif Ḥennaci, yenna-k la JSK, c'est éternel. Absolument. La JSK, lɛibad ad ruḥen, bṣeḥ nettat toujours ad teqqim. D awal lɛali. Non. Hada ma kan. Mada bina, mačči ad yenqes. Ad yeḥbes akk waya. Ad yeḥbes. Nekkni d Imaziɣen, ya Ṛebb lɛali. Ah oui. D Imaziɣen d Leqbayel. Nekkni nettwarebba f lḥerma. Nettwarebba f wawal lɛali. D awal lɛali, c'est bien. Ttɛeddaleɣ-d akka les lives parce que medden akk ttɛeddan match télévisé. U match télévisé qeṭṭɛen tameslayt. Oui, oui. Ttferrijeɣ deg les lives, wallah, c'est très honte. Honte. La, c'est malheureux, c'est malheureux. Nekk hedreɣ-d fell-as acḥal d abrid. Qel ur ttsetḥin ara direct. Fama ad ttṣubbun s yemma-tsen lɛibad. Tayemmat n lɛebd ɛzizat. Absolument. Ki balak ad k-jebdeɣ lparti yeɛni, ad k-jebdeɣ Crif Mellal. Je suis pas, mačči dafɛeɣ Crif Mellal. Dafɛeɣ Muḥend Saɛid, win ad iṣuben lḥerma n Dda Muḥend Saɛid, ad t-ḥarbeɣ. Bien sûr. Fama? Oui, oui, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Hada ma kan. D awal lɛali. D wagi d lmessage i bɣiɣ ad k-ssiwḍeɣ. Mada biya, yeɛni, ma yella tefkiḍ-iyi uma 30 secondes, ncallah, deg l'émission i d-iteddun, ad tessiwḍeḍ le message-iw. Hada ma kan. D'accord, d'accord. Aql-i enregistré, ad t-id-sɛeddiɣ azekka, ncallah. Allah yestarek, Allah yestarek, a Dda Muḥend Saɛid. Voilà. Tanemmirt-ik. Yak Nnaṣer, yak Nnaṣer di Oxford, yak? Muḥemmed, Muḥemmed. Muḥemmed. Iḥeddaden, si Oxford. La, d'accord. Tanemmirt. La famille Iḥeddaden. Tanemmirt-ik, tanemmirt-ik. بارك الله فيك a Dda Muḥend Saɛid. Aya, au plaisir. Have a good night. Aya. Like to hear from you. Thank you, thank you very much. You're welcome, you're welcome. Bye bye. Bye bye. Voilà, sslama Sidi Muḥemmed, di Oxford, di Kanada, il tenait, yebɣa ad d-yini awal akini, bac ad d-iwelleh, imahat, à force d'en parler, imahat arrac akini-nneɣ, d arrac-nneɣ, ur nezmir ara ad ten-nenker, d arraw-nneɣ, d atmaten-nneɣ, ticki akka ad ttserriḥen iman-nsen, qqaren yir awal, ilaq ad d-uɣalen ar webrid, il faut aller doucement, doucement, ayama uɣalen-d, umbeɛd imdanen ad ttruḥun ar wennar, ur ttseḍḥin ara, ad qqimen dinna, ad walin du spectacle, ad ruḥen ad ficṭin, mačči ad ruḥen ad kukrun, ya ad slen yir awal, ya ad tili umgeḥḥez, ya umdegger, ad yeɣli yiwen. Donc, voilà, ilaq, il faut apaiser les esprits, ilaq s leɛqel, s leɛqel, tilufa ad uɣalent ɣer webrid. Donc voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini, isallen n wass-akini. Ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir n lehna. Ad d-nemlilet di tedwilin nniḍen, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.